vaatame , kes kellele teeb siis . viis . ja Eskandaro , jõudu , jaksu , edu , head suusasõbrad , 43 kilomeetrit Haanja maratoni on meil ees ootamas . saate siit kohe hakata jõudu mööda ära siis vallutama .
kaks ära, siis ma veel vahetan jäljed.
pakib alla. On täitsa okei. Täna on hakkud täis maetuda. On ikka, jah. Thank you.
Läheb, läheb. Veer pole kerras kooki või? Mul üks kõradi veer 50 töötab väga hästi. Natuke kokkib alla, kloppid ära, kui laskumise läheb. Kas ka pidin suusa ära, et ma olen? Kokkime.